Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno Somung channel tini khe twi phaijago potolno mangso hai khe songwi chanani hinwi. Phaidi hwnkhe ani video paisak norok nai tongdi khe nugwi manani nahadi potol kaham kaham. Khe bini bukur kisa patra patra tongo, obono tabuk sirigwi nabai granai. Poriskar khaino jotono sirigwi nabai khe nahadi, ekdom milik milik khaino sirikha. Obono tabuk sunai ang helebyawi no sugranai puila. Kaham khaino twi kwbang khai nawi suwano ekdom bono poriskar khai. Tei bini bukur sirikmani kwphai tongo, obono kaisa kaisa khaino mihimwi kaham khaino suwi nanai. Subaimani yagulo nahadi ang rakha, hwnkhe bokong digibo rakha tei buchuk digibo kisa rawi kwchar tei khe phekogwi nakha potolno. Hwnkhe tabuk obo bajinai, potolno kisa baji nanai. Hwnkhe ang oboni logi nakha, ang alu kisa rwnani hinwi nakha, hwnkhe tabuk som kisa rwui, swtwi kisa rwui mix khai bono kisa thogo baji nagranai abo hai khe. Hwnkhe norok potol thoda thokjak, na norok baja simi da cha, na neramis muiyo simi da rwi cha, mangso hai khe norok waisa phano chaya khuda phadi hwnkhe omo hai khe chai naidi, belai no kothok. Nahade ang mix khaikha jotono alu bai potol bai dalogwi no mix khaikha, hwnkhe bajina phuru khe potol ni potol alu ni alu khe bajinai mano hwnwi. Nahade ang jotono side kaisa khai rwkha, potol ni potol alu ni alu. Hwnkhe tabuk karai boksa sinai bono bajinani bagwi. Karai boksaka thok bo rwkha, thok tungwi hai khe hwnkhe no ang potol no swkang bajiwi nanai. Nahadi, potol bajinai thok tungwi hai khe ba, hwnkhe abo hai kheno jotono je tongmani potolno twrwk twrwk obo hai kheno rwi rwbai sinai. Jotono rwi rwbai khe nahadi ang potolno, hwnkhe tabuk obono kisa chaksi chaksi khaino phiroknai. Hwnkhe kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wngwi tongkha hwnkhe norok ani channel no subscribe khai rwdi. Tei ani video rok jodi no naijagwi tongkha bo norok ani video no like rwdi tei share khaidi nokni friends tei family rokno, norokni hamjakma ang belai no nango. Tei norok ano subscribe khainani, like rwnani abo jotono free se, kunu rang nangya, aboni bagwi norok ano norokni hamjakma rwdi, aswkno hambai. Khe norok ano comment rok bo swidi, norok comment rok swi khe se ang teibo rwngnani, aboni bagwi norok ano comment rok bo swidi. Hwnkhe nahadi ang kwchak kwchak khai bajiwi nakha tabuk, kisa bajiwi muphunwi nakha tangkhe tabuk tikhlai sinai thok kaham khe sokorwi no potolno. Abo hai kheno je tongmani jotono potolno abo hai kheno thok sokorowi tisanai. Potol thogo belaino ani chwrairok, ani bwsarok ta mane belaino potol thokjago, borok potol baja hwnkhe thokjaksugo, hwnkhe omo hai khe mangso hai khe songkhai bo borok thokjago. Abo hai kheno jotono tisai nabaikha, hwnkhe nahadi, tisaka tabuk omo kaisa tongmano bo tisanai. Hwnkhe o jagao no ang alukno bo kisa bajiwi naphinai, nahadi alukno bo jotono rwui no ekbarei no jotono rwbaiwi bajiwi kisa bono bo haino kisa muphunwi nanai ta, aswk kwchak kwchak khaiya, kisa no muphunwi nanai. Hwnkhe abo hai khe norok bo songwi charwi naidi nokni nok bwsarokno, hwnkhe borok bo thokjagano. Nahadi chaksi chaksi wngkha, kisa hoichom hoichom hai wngkha, norok nugwi tongkha na obono tabuk. Alukno bo haino hai tikhlai bai sinai. Bisi kwchak kwchak khaikhe hwnkhe kwrak wngwi thanai se aboni bagwi. Hwnkhe kisa chaksi chaksi mane kisa hoichumo hoichumo kaino tikhlainai ta. Nahadi aluk bo jotono tikhlaina baikha. Obo hai khe baji nakha potol bai aluk nahadi. Ekdom naithok wngwi tongkha. Hwnkhe tabuk o thogono ang mui songnai, aboni bagwi ang rwnai oro tejpata kaisa rwi rwkha. Am pore khai elachi, gulmorich, long rwi rwkha. Elachi no norok swkagwi rwdi, hwnkhe phati rwjaknai se, hwnkhe dalchini bo khaksa rwi rwkha, tukra kaisa. Hwnkhe amo bahai motomwi hai khe hwnkhe no ang oro rwnai hasing, risum, piyaj, moso kwthang huljakno rwi rwkha oro o. Ek loge no bono rwi rwkha ta hulwi, hwnkhe extra piyaj helebwi ang rwliya. Obo jotono huljak tongo oro o, hwnkhe bono tabuk muphunai. Nahadi mo hai khe bwtwi rankha, munkha, swrapnani chengma hai wngkha, hwnkhe o jorao kaham khe kolwi tabuk som swtwi rwrwi sinai. Hwnkhe som rwi rwkha, nakar sano norokno som rwmani yagulo ani camera bahai khe bo off wngwi thangkha saimaliya, hinkhe ang mosla rok rwma norok nukliya, hinkhe agi je mangso songphuru mosla rwma hai khe no rwo, jira 1 chamus, doina powder 1 chamus, tei moso kwthwi guri 1 chamus, tei swtwi bo 1 chamus rwkha. Abo rwui nai kol phuru se ani camera mane sarukjakya nugwi rwkha ta, hinkhe abono ang on khai tabuk ri rwkha taisa, hinkhe tabuk khai tomato thainwi medium size no ang kaham khe grinder o hului nakha, abono tabuk ri rwkha tomato no bo ekdom gravy wngna bagwi ta, aboni bagwi ri rwkha. Hinkhe nahadi amo hai kheno tomato no bo muphunai, tomato kwbangma tomato ni bwtwi tongkho, borokno bwtwi no kaham khe phwranai ta. Motomwi se tongkha mangso bahai wngwi. Nahadi, kolmang kolmang kisa wngwi thangkha, tomato bwtwi rankha, thok se kasai tongsio chere chere kinaro kinaro norok nugwi tongkhana. Haiphano obo taisa kolwi bono muphunwi tonnai. Haino hai kol maimani yagulo hwnkhe ang mwkhwtwng bajijakno ri rwnai, potol bai alu bajijakno ri rwkha, kisa mosla bai mix khaina hwnwi. Obono tabuk mix khainai, hwnkhe swrapsa bono mix khaiwi bo tonwi tongnai. Jeta bwtwi rok tongma rok kisa ranani bagwi, potolni bwsakni, potolni bwtwi rok kisa tongya diba, obono phwranwi nanai taisa oro o. Nahadi mix khai rwbaikha, hwnkhe tak bono tonwi tongnai swrapsa. Tonwi tonmani yagulo hwnkhe kolwi naikha, hwnkhe swrapung swrapung hai wngkha, mane kunu phano bwtwi kwrwi kha, ekdom dry wngsukha, norok nugwi tongkhana. Hwnkhe tabuk o jorao ang mui bwtwi kisa ri rwkha, ang twi kutung no rwkha mui bwtwi. Nahadi omoni pore khe tabuk ri rwma yagulo tabuk kolwi rwnai kisa, kolmani yagulo twi kutung ba nahadi, kutung se chengwi hai khe, hwnkhe bono kaham khe kutuk rwnai, bwtwi no phwranai taisa. Hwnkhe potol rok bo bebak no munai, emne potol rok to ordek kumuno, aluk rok ordek kumuno. Nahadi kutungma phaikhe ba kutugwi bokal bokal khe kutuk kha ba kisa kolwi ri rwano, hwnkhe haiphano tei kisa bwtwi phwranai bono. Nahadi gono wngwi hai khe tabuk norokno kolwi phunukgano, hwnkhe bwtwi ranjak ekdom gravy wngkha, bwtwi nahadi ekdom gono wngwi phaikha. Hwnkhe hor off khaikha, hwnkhe to teibo gono wngwi thanai obo. Hwnkhe aboni bagwi tabuk ang hor off khai rwkha. Hor off khai rwbaimani yagulo hwnkhe kisa gorom mosla ri rwnai. Gorom mosla mangso hai khe songo, hwnkhe ba gorom mosla belai no dorkar hai diba. Gorom mosla ri rwkha, gorom mosla rwi ta kol sinai. Ekdom motom jip jip wng tongkha mangso bahai. Norok jodi no chaya kho potol no obo hai khe, hwnkhe norok chawi naidi, mangso hai khe belai no kothok. Nahadi, bwtwi rok ekdom gono wngkha, omo thanda kha hwnkhe teibo gono wngwi thangani, ekdom gravy wngkha. He diba, hwnkhe abono tabuk 15 minute kholobwi tonwi tongnai tabuk, 15 minute jate gorom mosla rwmani, hwnkhe 15 minute ni yagulo norokno ang phunukphinai. Nahadi 15 minute ni yagulo obo hai gravy wngwi thangkha, ekdom motom jip jip wngwi tongkha. Kha khaio norok buji mankha na ani potol songmani no mangso hai khe. Norok jodi chaya kho hwnkhe chai naidi. Tinini bagwi swknang sitwng, norok bai taisa malai phini haino hai next video o. Hambai.